Bakit hinuhulog dyan sa ilog? Maski na umaalingasaw araw-araw ang basura mo. Hoy baboy, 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 baboy. Hoy baboy, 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 baboy. Balat na candy, basag na bote, upos ng yosi, bulok na karne, plastic ng mami, tulong ng kotse, subo ng baby, malis na putahe, malak ng sibuyas, putol na sando, lata ng sardinas, puto ng manok, nag-iisang inelas, aliw alikabok, manipera ng bak, hindi na natin. Ang